Bagus. Masih ramai lagi. Masih bisa ramai lagi. Wah. Kris mau mandi ya? Mandi, Kris. Iya, dia pusing. Hujannya apa? Kalau belum ada. Ting, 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 rak, ting. Eh, lah kau. Iya. Dia bilang, tak boleh 4.000. Tuan jam. Ada ini di YouTube. Jarang cantik cewek belakang kali. Main ini, rai ini mata. Oh. Enggak, cak ini balik halo, enggak.